Nyob zoo kuv tsoom saib thiab tsoom mloog tag nrho sawv daws. Ntawm no kuv yog Nkauj Ntses Xeej Yaj, kuv yuav los tham txog thiab piav txog rau peb cov ntxhais nkauj Hmoob toj siab, lawv tuaj pem ua dag ua zog, khwv noj khwv haus. Vim hais tias peb cov ntxhais nkauj Hmoob toj siab tsis muaj txoj kev kawm paub ntaub ntawv lossis tsis muaj ib txoj kev zoo. Luag tej hais li cas ces yuav mus ua li ntawd. Nej nco qab tib ntsoov lawm hais tias peb yog peb niam thiab peb txiv ib tug me ntxhais, es peb tuaj khwv nyiaj xwb. Peb yuav tsum tsis txhob mus tham tham hluas nraug thiab tsis txhob mus nrog luag nyob tom tej mab phav lossis yog mus ua yam tsis raug ntsej tsis raug muag, ua yam tsis nco qab khuv xim yus tus kheej hlo li. Yus tus kheej yog ib yam muaj nuj nqis tshaj plaws nyob li rau ntawm yus. Kuv yuav los hais txog peb cov ntxhais nkauj Hmoob uas tuaj nyob pem toj siab tuaj mus ua zog xaws tshuab nyob rau hauv Vias. Kuv pom tau hais tias muaj ib nrab nkaus li cov es tuaj mus xaws tshuab nyob rau hauv muaj kev phom sij txog li ntawm qhov hais tias muaj me nyuam lossis txog li rau ntawm qhov hais tias mus nrog tej phooj tej ywg lossis tej hluas nraug pais pw tom tej mab phav qhov txhia chaw tag nrho sawv daws. Nyias yuav tsum tau ceev faj nyias tus kheej tiag tiag li. Peb cov me ntxhais nkauj Hmoob npab noj ruaj ruaj, tsis txhob xav hais tias peb mus ua li ntawd es tsis muaj teeb meem rau peb, ua ntev niaj ntau hnub mus yuav muaj teeb meem. Ib, yuav tsum yog muaj me nyuam, qhov ob yuav tsum mus tiv tau kab mob kev nkeeg nyob li rau ntawm yus tus kheej. Yus muaj me nyuam, yus yuav muab me nyuam ntaus pov tseg li ub li no, yuav tiv tau kab mob los rau ntawm yus tus kheej tib yam nkaus. Kuv hais rau nej lawm hais tias nyias ceev faj nyias tus kheej tiag tiag li. Yog hais tias nej tsis ceev faj, txog thaum kawg yuav tsis muaj lub neej ua, yuav tsis muaj lub cuab lub yim. Luag txawm muaj ib tug tub zoo zoo tsim tsim txiaj los luag yuav tsis pub yuav yus. Thaum ntawd yus yeej yog ib tug me ntxhais zoo zoo ntsej zoo muag tas zog li, tab sis yus tau ib tug mob nyob rawv rau hauv yus lub nruab nrog cev, yam tsis muaj hnub kho tau yus. Kuv xav kom nej sawv daws txhob coj li ntawd, es nej ua dag ua zog los lub siab ruaj npo mus ua dag ua zog, khwv noj khwv haus pab nej lub neej lawm yav tom ntej. Yog hais tias leej twg ho nrhiav tau tus txij tus nkawm lossis ho tham tau tus neeg hlub yus tiag, yus yuav mus sau lub siab hlo ua yus lub neej lawm yav tom ntej, thiaj li yuav muaj noj muaj haus, thiaj li yuav zoo rau yus tus kheej. Ho yus ho nrhiav tsis tau lub neej los rau rau siab khwv nyiaj, xa mus rau yus niam yus txiv pab khaws tseg rau yus, yuav muab coj mus ua ib qho kom tseem tseem ceeb rau yus. Txawm hais tias yus tsis muaj ib lub neej zoo zoo los yus muaj ib pob nyiaj, yus muaj ib txoj kev paub, yus muaj ib qho los tiag yus txhais taw, kom hnub no yus tau ua zog xwb los kom tag kis yus tsis txhob tau ua zog lawm. Tag nrho kuv tsoom me phooj ywg Hmoob lossis kuv tsoom me viv ncaus Hmoob, tsis hais li tub lossis tsis hais li ntxhais, cov xab phob hais tias tuaj mus ua zog yuav tsum tau tig los mloog hais txog nyob li xov xwm txhua txhua hnub no, hais tias yuav ceev faj yus tus kheej zoo li cas. Yus twb yog ib tug neeg txom txom nyem yus thiaj li xav hais tias kuv txom nyem ua luaj li, cia kuv pais ua zog. Yus pais ua zog yus tseem tsis ua qhov zoo, yus pais tseem mus ua tau qhov phem. Thaum ntawd haj yam yuav tig tsis tau los ua qhov zoo. Ib yog yus txom nyem, qhov ob yus tsis muaj nyiaj, qhov peb yus tswv yim tsawg tsawg. Yus ua qhov twg los yus yuav tsum ua tsis tau, yus lub neej yuav tsum pias pais tsis tau. Yuav tsum rau rau siab khwv nyiaj khwv txiaj xa mus rau yus niam thiab yus txiv lawv nyob tom vaj tom tsev es kom lawv pab yus thiab. Thaum yus niam thiab yus txiv tsis muaj lub neej tsis muaj txoj sia nrog yus nyob lawm los kom yus rov qab los ua ib lub neej khov kho. Yus txawm yog ib tug ntxhais xwb los yus muaj ib lub neej khov kho lawm, tus txiv koj xav yuav thaum twg yeej tau. Ho yog hais tias koj tsis ua li ntawd es koj mam li cia koj txom nyem txaus zoo li lub pas dej, nws twb nqhuab tag, av twb tawg pleb tag lawm, koj mam los mus tso dej rau, ntshe nws yuav nkim dej ntau heev li, nws mam li rov qab zoo li qhov qub tuaj. Peb ua neeg nyob ces yeej zoo tib yam nkaus li ntawd. Yog hais tias leej twg tsis nco qab ceev faj, nws tsis kho nws tus kheej kom zoo, nws tsis thim xav, es cia li muab yus lub neej, yus lub me cev nkauj xwb coj mus ua piam ua puas lawm, es tsis nco qab txog yus tus kheej lossis yus lub neej yav pem suab hais tias peb ua neej tsis yog tag kis xwb, peb ua neej tseem tshuav ntev ntev yav no lawm tom ntej, tsam ib me ntsis muaj ib hnub peb tseem hluas hluas, ces peb ho raug ib txoj kev puas tsuaj. Tag nrho kuv tsoom me viv ncaus Hmoob, nej yuav tsum tau los mloog xov xwm txhua txhua hnub, tsis yog hais tias kuv yuav txwv tsis pub nej mus ua. Kuv tuaj tuam nej ib tsaug taw kom nej nco qab ceev faj lawm hais tias nej lub neej yav pem suab tseem yuav zoo rau nej heev li. Tsis hais li tub tsis hais li ntxhais los yuav tsum tau ceev faj txog yus lub neej yav pem suab, thiaj li yuav tsum ua tau ib qho zoo nyob li rau ntawm yus tus kheej, ua ib txoj kev kawm lossis ua ib txoj kev paub rau yus tus kheej. Nej yuav tsum tau xav hais tias thaum yus txom nyem lawm nws zoo li cas, es thaum yus ho muaj nyiaj, es yus mus tom tej tab laj, yus mus tom tej khiab tej khw, yus mus yuav ub yuav no nws ho zoo li cas thiab, es thiaj li tsis ua rau nej lub neej nkim ntev ntev. Nej ua dag ua zog ntev ntev los yeej tsis txawj muaj li. Yuav tsum tau ceev faj thiab yuav tsum tau ua txhua yam zoo nyob li rau ntawm yus tus kheej. Peb ua poj niam Hmoob nyob lossis peb ua ib tug ntxhais nkauj Hmoob nyob, yeej yuav tsum txawj tham hluas nraug xwb, tiam sis tham hluas nraug yuav tsum tham kom muaj tswv. Thaum hais tias muaj mob muaj nkeeg lawm los thiaj muaj tug saib tug xyuas, thaum hais tias ho muaj me nyuam lawm los thiaj muaj tug yuav. Yog hais tias peb tham tsis muaj tswv, peb lam tau lam tham xwb, txog thaum ntawd peb yuav tsis muaj lub neej nrog luag ua. Lawv yuav hais tias peb cov poj niam liam tshaj plaws, tab sis nej puas paub txog lawm hais tias peb cov poj niam muaj peev xwm npaum li cas? Ib puas yam tsav poj niam ua tau tag nrho. Peb cov poj niam muaj peev xwm heev li, peb yuav tsum tau khuv xim peb lub meej mom thiab peb txoj kev muaj peev xwm zaum no kom txiv neej caum tsis tau peb hlo li. Peb tsoom saib thiab tsoom mloog, nej yuav tsum tau nco qab ceev faj ceev xeev rov qab los nrog kuv mloog kuv zaj lus qhuab qhia ntawm no tag nrho rau peb tsoom ntxhais uas tab tom tuaj pem ua dag ua zog uas tsis tau muaj lub cuab yim neej. Nyias yuav tsum tau ceev faj nyias tus kheej kom zoo li zoo tau, kom rov qab mus txog vaj txog tsev. Kuv vam thiab cia siab hais tias kuv hais li no tuaj rau nej los nej mloog tag lawm, nej yuav tsum tau thim xav thiab. Yog hais tias nej tsis thim xav, muaj ib hnub nej mam li los xav txog ces lig lawm. Kuv vam thiab cia siab hais tias nej yuav nrog kuv mloog thiab nej yuav nrog kuv hloov pauv ib hnub mus deb zuj zus. Nyob zoo tag nrho rau kuv tsoom saib thiab tsoom mloog tag nrho rau sawv daws. Hmo no kuv Nkauj Ntses xeem Yaj muaj lus los ntsib nej li no xwb. Nyob li lwm niaj lwm hmo, yog hais tias muaj lwm qhov twg kuv mam li ho rov qab los nrog nej tham, los nrog nej piav dua txuas ntxiv mus. Nyob zoo nej tag nrho sawv daws.